Ngagai peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au nyau lama aku nadai becherita merindang kita ukai ketegal aku enda rindu, ukai ketegal aku enggai ngenataika cherita ngagai kita lejo ukai pia iya. Nyadi enti kita bisi ninga utai ke disebut aku ba Dian Linang Channel tadi nemu kita nama kebuah aku nadai ngenatai kediri becherita ba kedua iti channel aku tu nyadi peninga ngambika bela nemu terang agi angka kita ke nadai nyenguk ngagai Dian Linang Channel kita ke semina bisi ba Panggau Pengingat nyadi tu kebuah aku nadai datai merindang kita ngelama tu bisi penanggul ba kedua iti channel aku tu au kena sekat seminggu dua pia deka bendar amat aku nganti diri ke ulih ngena channel aku tu ngenatai ke cherita ngagai kita tang kati ko enggau laban kitai enggai nyadi ngelaban orang ke ari atas kitai. Nyadi enti sida madah empai tau dikena bedau ba aku becherita kitai ka penda begantung dulu. Nyadi arap ku enggau aku Juni Gani pan nemu mega nama kebuah aku ke nadai becherita laban ba panggau pengingat tu endang cherita ke dikirum ke unggal Juni Gani ngagai aku tu. Nya kebuah. Aku tu enggai enda madah ke iya nyadi ngelama tu enti bisi penanggul ke beketu. Aku ulih ngena channel tu madah ke nama kebuah tang sekali tu aku nadai ulih nganjung utai sekali ba kedua iti channel aku tu. Nya kebuah aku nadai nerang ke kita penanggul ke bisi nyadi. Tang sapa bala kita ke bisi bejaku enggau aku ba FB, nemu kita ke bisa ke bisi nanya laban bisi disaut aku. Pia mega komen aja ulih disaut aku orang ke bejaku ba channel tu deh. Tang ngepos tauka nganyung cherita enda ulih. Au nya iya penanggul aku keterubah. Nyadi. Udah tu unggal Juni aku arap ke dek terus ngirum ke tampung cherita tu ngambi ka bisi didinga kitai au ba channel Panggau Pengingat. Nyadi peninga au ngambi kitai terus beperindang enda masau peluang laban lama kita udah lengau udah tenguk ke cherita ditu. Nyadi aku terus ka. Nampung ke kitai cherita Tedong Raja Berani ba tusun kesemilan. Panjai cherita tu suba endang ari nital kelia apai Tedong tu nyau ditampung ngagai anak iya Tedong nital apai iya suba. Nyadi ba. Tusun kelapan peninga cherita Tedung Raja Berani tu deleka ka aku naka sida iya ke begiga. Nyadi sida empat tu tadi kenu ko cherita bela bulih pelanduk siko-siko. Nyadi pelanduk ke dipangka sida tadi bela mati magang. Sida empat iya sama ngesan pelanduk nya pulai. Tang utai ke nyelai dedinga tedung deh. Pelanduk iya ke udah mati desan iya tak nemu bejaku. Nyadi pelanduk madah ke tedung munyi tu. Nyadi tedung pia deh ko. Pelanduk ke desan nya nelai iya. Nyadi. Tanduk enggau batu ke dalam perut aku nya tedung. Nya pengaruh ke diberi aku ke dik. Pia deka pelanduk nya bejaku enggau tedung kenu ko cherita. Nyadi. Tanduk aku tu tedung nya tau ke penunduk deh. Jenak dia orang ke jai ati ke mangah bisi runding kena manah enggau dek enti dek bejako. Iya akan suruk ba dek enti dek ngena tanduk aku nya. Pia deh ko pelanduk nya bejako. Enggau tedung utai ke udah mati nya. Aah nyadi pia mega tedung batu iya ke dalam perut aku nya. Nyadi batu nya ubat kena beranak. Bini dek lika enda lama enda beranak iya ngada ke anak lelaki siko. Pia deh ko pelanduk ke desan nya tadi bejaku enggau tedung. Nyadi ingat deh tedung. Anak lelaki dek nyila enti ada anang ngaga nama iya sengapa deh. Pia deh ko pelanduk nya ga. Beri dek nama rumpang ila tedung. Pia deh ko pelanduk. Nyadi alit endar ati tedung utai ke udah mati depangka ke iya. Desan iya agi ulih bejako lalu madah ke semua utai ke peguna tanduk enggau batu sereta bini iya lika ka ngada ke anak lelaki lalu beri nama Rumpang. Dini ati enda alit deh meda utai ke baka nya. Nyadi tedung lalu ngingat Ku utai nya belama kenu ko cherita. Nya kenu ko cherita. Udah tedung ke ninga utai ke ditelai pelanduk ngagai iya tadi. Tak bejalai meh sida empat mulai kediri ngagai langkau sida ke endur bala mayuh ke besalai ke utai ke ulih sida iya. Nyadi bejalai belubah-lubah. Tedung bejalai kenu ko tak semampai ingat ke utai ke disebut pelanduk nya ngagai iya. Nyadi datai sida empat ba bala mayuh. Tedung lalu mela pelanduk iya ke dibai iya nya. Nyadi dibela iya pelanduk ambi iya tanduk. Udah nya diperuti iya perut ambi iya ga batu. Dalam perut pelanduk nya tadi. Ha. Nya nama deh udah tembu pelanduk nya dintu sida lalu belelak meh sida iya. Utai ga ulih endang chukup mayuh. Kapa enda ikan bulih, babi jelu bulih magang-magang. Chukup utai ke dia. Tang sida iya empai pulai sehari nya nganti. Hari siti. Malam nya, sida bela besalai ke utai ke ulih sida iya. Bambi kayu bidup ke api. Kenu ko, nyadi tedung tu jenuh laban iya nya tadi. Enda dasuh orang ke bendar iya enggau bintu ke utai laban udah mayuh utai ke ulih iya lelak meh nya. Pia deh ko nyadi tedung. Lalu jenuh enda enggau orang besalai ke utai dia. Dasuh orang duduk. Duduk meh tudah iya. Nyadi pagi hari siti utai nya lalu de simpan sida magang chukup maya sida pan sama mulai kediri. Kenu ko laban utai ga endang udah chukup. Mayuh ha nyadi pulai meh sida iya ngagai menua sida iya ba Bukit Metajam ha au ba Bukit Metajam menua sida teduang tu tadi. Nyadi datai di rumah kenu ko utai ke ulih enda chukup mayuh bisi dibagi semua orang kena enggau pan sama mayuh nya bela bepakai ke utai tak sida serumah sampal magang tadi. Sebedau utai nya dibagi sida iya endang udah mupuk bipung ke salai deh. Nyamai ga salai tu. Ukai bagi tanah tu. Enti bagi tanah dik enda tegal enda tebai ungkup diri tinggal nya. Nya kebuah tu enda dibagi di tanah. Bagi di rumah dia. Nyadi udah tai di rumah bela sama ungkup laban tu endang sigi utai ka kena ngintu gawai deh. Ha nya kebuah bagi bela ngambi ke bela bisi utai dibantai ke maya ke begawai tu ila. Pia deh ko. Runding sida iya ga enda sigi ngiga utai ke kena begawai. Nyadi udah temu utai dibagi sida pan lalu berengkah belelak duduk sebelah ruai. Kenu ko nya nyadi tak empai entu angat burit sida ke duduk ba ruai nya tadi. Dia bisi ninga nyawa orang ngangau sida tu tadi. Nya sapa orang nya kini? Oi kati jadi rumah kita? Pia deh ku orang dia ngangau. Ninga tak bisi orang ngangau. Angkat sida iya ngabas. Merening sapa orang ke ngangau. Sekali sida iya meda orang ke datai nya tadi. Tak kitai Iban ukai gaya munsuh. Nyadi orang ke nyaut lalu madahka jadi pia deh ku sida niki meh. Nadai pemali rumah kami tu tiki. Pia deh ku sida iya. Nyadi orang nya lalu niki lalu nanya ke ni ruai tedung orang lalu nunjuk sida ape lalu ngelawa ruai tedung. Nyadi kenu ku cherita sida ke datai ngelawa kiya tadi datai ba ruai tedung sida lalu nuduk kediri. Apo aya nama ta nadai besemaya baka ke bisi utai derumban utai ke enda tau enda depadah ke kita ke datai nyu ngenyit baka tu. Pia deh ko Tedung nanya bala sida nya tadi. Nama bisi penusah, bisi utai patut ditulung minta bantu. Pia deh ku Tedung. Eh enda pia iya ngat. Pia deh ku orang nya tadi. Nyadi nya kenu ko cherita sida tuai rumah gasing iya ke ngenatai kediri ngagai sida Tedung kia. Beketo ko. Pejalai kami tu anggat. Ka penda mantap beman batu aku tu malu mua diri empu. Mantap beman ai malu mua diri. Pia deh ko tuai rumah gasing nyadi batang pejalai kami sebuat tu endang. Udah dikaum ke kami ari menua nyin suba. Kebendar iya ka begulai sejalai enggau kita ditu. Nyadi kami tu minta bagi ke kita menua nya pan enti kita ka meri laban ke ngambi kena bejauh ari pangan diri lebih agi baka dik tu empu Igat Tedung. Ngambi ke kitai tu tegap agi ulih ngetan ke menua mayuh agi ke begulai tegap agi ga kitai lantang agi ga seput. Pia deh ko tuai rumah Gasing nyadi. Enda bepampur tu. Enti kita ka meri kami tu ka pindah kitu meh begulai enggau kita. Pia deh ko tuai rumah Gasing. Ohh manah meh nya iya. Enti kita ka begulai enggau kami ditu. Nadai nya salah deh besai ga menua tu. Pia deh ko Tedong. Nya tak berumpang kediri kita. Kampung ke ari ulu rumah kami tu. Ni pemesai ka kita. Pia deh ko Tedung. Nyadi ninga Tedung tang asuh sida berumpang kampung kediri ari ulu rumah sida sida dia. Enda entu bangat jauh. Gaga amat meh bala tuai rumah Gasing nya tadi. Nyadi sida Tedung serumah pan nadai jako laban menua nya sigi amat besai nadai orang ngachau sida dia. Munsuh nadai berani ngampir kia enda sigi sigi nadai kala tan munsuh ke ngabas sida iya. Sida iya ngabas munsuh endang sigi nadai kala tan laban sida tu. Kenu ko nya, nya meda baka nya chukup pengaga. Bala tuai rumah Gasing tadi. Sida pan setuju ka berumpang ke kampung ari ulu rumah sida Tedung nya tadi. Nyadi tak nadai ditangguhka agi sida tu ke berumpang ke kampung laban ke endang sigi amat ka begulai enggau sida Tedung dia. Nyadi mayuh orang bukai tuai-tuai rumah bukai kenu ko bisi nunda pengawa sida tuai rumah Gasing tadi deh diterima Tedung magang tau ukai serumah dia bisi ari ulu sida iya lalu bisi mega ari ili sida Tedung. Sida Tedung tu tengah-tengah udah nya laban nyau mayuh orang ke pindah kia. Kenu ko nyadi leka kitai dulu nya. Kitai nyenang sida guntul ke begiga ke ikan. Kira meniga hari enda sertai sida tu. Bala sida guntul ke iya ke dulu ke guntul tadi begiga ke ikan kenu ko lalu datai ka bulih ngemayuh nya ka. Nya nadai lebu sida tu begiga. Nyadi sida tu suba sama bela tulung orang panggau magang tu. Nya kebuah nadai berasai begiga ke utai lalu bulih tang enda sertai pemulai. Kenu ko nyadi bisi meto kena begawai. Pia ku sida iya mayuh tu enda alah empa tu. Ni pengelama. Gawai tu ila pan nadai meto alah empa ni pemayuh pengabang pia ko sida iya kenu ko cherita. Ha. Nyadi leka kitai sida ke berumah orang ke datai ke ulu kili pindah enggau sida dia. Diatu nyau dejampat ke kitai cherita kira ke nyau ka datai ba maya sida ke begawai. Nyau udah semak amat ari ke begawai kenu ko cherita Tedung lalu nugung ke sida serumah bepadah ngagai bala iya ke semak dia gawai ka nyadi. Iya kelia ga enti bepadah gawai ukai ta bepadah mulut nya aja bai piring. Orang ke padah nyadi dasuh iya orang ke padah kulu kili enta deh. Kenu ko nya setuju meh orang. Nama agi sema jaku enda bepiring datai meh orang enti tedung tu ngemai nya ga siko ari orang ke dikarap ba menua nya. Tang diatu nyu mayuh sida ke begulai dia. Nya nama deh datai ba hari ke begawai baru niki mata panas kenu ko cherita. Dia bala pengabang ke dipadah sida ari ulu ari ili lalu ngenatai kediri ba rumah sida tedung magang-magang. Nyadi udah bala rumah ke ari ulu ari ili datai magang kia kenu ko cherita. Dia sida tak meda langit nyau bebali chelum benung terit nal mata panas enta deh. Uhh tang utai ke dipeda nyau bebali chelum baka ke ka ujan pendiau hari tu peda sida. Kesal ati sida iya. Enggai enda maya ke ujan tu ga maya ke begawai tu ga hari tu nyelai amat pia deka bala pengabang ke bukai enda nyamai enda endur betundi enti beketu legi. Pia deka sida iya nyadi tak enda mukai-mukai tak enda bangat lama udah utai ke bebali chelum peda sida sekali meh utai nya lalu terengkah ba sida dia magang-magang. Nya baru sida iya meda orang ke datai nya ukai mua hari ukai ujan. Nya meh bala orang ke ari Panggau Libau Kelendat Biau Takang Isang, orang ke diau ba Emperawak Lama munyi ke berimba Buang Nebang. Nya orang ke datai tadi. Tang orang ke dulu dipeda sida iya tak nital enggau Dayang Inya, udah nya Keling enggau Kumang, Biku Bunsu Petara enggau bala ke bukai bela bisi ngenatai kediri dia magang ari Panggau Libau kenu ko cherita. Nyo nama deh. Sida nyu penuh. Tanyu endur orang nya nerengkah kediri sida ke ari menua Tinting Ambun datai magang-magang kia. Nya baru sida iya nemu ukai ujan amat antu meh sida tedung tu. Besemak amat enggau orang Panggau. Te enda tau bisi pengawa mimit. Pia deka sida ke bukai patut meh tedung tu enda kala alah kayau. Enda kala rumau mulau. Nyu begulai enggau orang Panggau. Kitai tu enti begulai enggau iya kering bisi meh rambit nya ila kering tegal. Pia dek ku sida ke bukai enggau ngabang dia. Meda orang ke datai nya tadi. Kenu ko cherita nyu gaga amat sida iya. Sida tu mayuh ke ngelala laban udah begulai ngayau deh. Tang enda nyangka orang nya. Tak datai belama-lama tiap tedung ke bisi pengawa. Kati ku enda apai empu ke udah pulai ke Panggau deh. Nita indai Dayang Inya nyadi orang nya bela bisi datai kia magang-magang. Tak baru udah nuduk kediri bala sida ke ari Panggau Libau tadi. Peda tak bisi. Orang tuai siko begulai enggau indai tuai orang ke buban buah. Nyadi sida tedung ngelala amat iya nya aki aya jangkam bulan iya ke datai dudi nya tadi. Nyadi ini anan enggau iya ga nyadi dua iko nya datai ari menua ulu. Gerugo Batu Galang kenu ko Ulu Panggau deh. Ba menua Gerugo Batu Galang. Datai kia meh bisi enggau ngabang ba pengawa sida tedung ke begawai. Enda banga lama ke udah nya kenu ko cherita petang baru menua. Endur bala sida Sengalang Burung ngenatai kediri. Kenu ko nya semua sida iya. Bisi datai kia magang. Udah nya, dinga sida iya munyi ai nyau barat berauh. Nyau munyi kebah tunggal. Udah bala ke ari langit, bala ke ari Panggau, bala ke ari ulu Panggau datai magang. Sekali tu tak munyi ai kebah tunggal, utai ke dinga sida iya. Malik. Sida iya kai. Dia sida iya meda nadai enda ngemesai nya utai ke datai nyelai da peda bala sida tu tadi. Nyadi utai ke nyelai terubah sida iya meda endang sigi bala baya ke pansut. Bala naga, bala raja genali, bala guma enggau bala Nabau meh bisi pansut ari lemai. Tang lebuh sida nya ngenatai kediri ba tengah laman niki kia, orang nya nyadi mensia magang-magang. Dipeda sida iya. Nyo nama deh sida pegaga orang ke baru datai begulai enggau sida begawai dia pan semua tekenyit magang. Meda utai ke datai nyu ukai pengabang kitai mensia baru hari tu aja. Dini enda ngasuh sida ke tekenyit nyadi berengkah ari nya sida ke baru ngenatai kediri pindah ngagai menua nya kenu ko cherita nyamai selamat meh kitai diau begulai enggau tedung ba menua tu ila. Sapa am orang ke berani ngachau ngerigau menua kitai enti begulai enggau tedung. Peda kita orang ke ngenatai kediri ngabang kitu. Ukai ta kitai mensia ke baruh hari tu. Ni antu jelu ka eh nama munsuh 10 kali berani kering enda meh nya. Ulih ngachau kitai kitu pia deka sida iya nasib amat ga bisi raja berani kitai Iban ke baka tedung enggau kitai begulai enggau kitai beribun ditu. Iya pemanah lalu ka nerima kitai. Pia deka sida iya ga enggai badu sida ke bekenang ku utai ku nya. Kenu ko nya nyadi. Udah sida nya ke bela niki magang kenu ko cherita uhh dinga sida iya kayu nyu bekestak aja patah. Dinga sida iya dan perawan nyu ke setak tingkal. Nyu kesal ati ninga utai ke ngemalat nya. Perening sida iya kiya peda bala remaung nya iya ke bisi ngenatai kediri kiya. Kenu ko cherita nya macam utai ke bisi datai ukai ta remaung aja nya. Bala ular semua bisi memegang datai enggau sida ke begawai dia. Gaga amat sida iya. Tu baru iya malam tu pia deh ko. Nyadi orang ke baru meda nya jimat kitai. Anang sesalah kereja salah pengawa maya ke begulai. Utai dempa endang sigi chukup ai tuak endang sigi mayuh. Enti kita ngasai kediri udah mabuk ngetu anang mayuh jaku. Anang mantai ke jaku enda menuku peda kita orang ke datai kitu. Tak tegelam aja kitai tu. Pia deh ko sida iya, lebih agi tuai sida iya ngajar kenu ko cherita. Nyadi tedung empai ngajar sida empai bejaku semua agi ngan meda penatai orang ke ngabang kiya. Nyadi udah bala da peda iya bisi datai magang-magang tedung lalu nesau sida iya ke dulu datai tadi laban bala ke dulu datai kenu ko lalu niki ke rumah tadi tang enda sebelah rumah duduk sebelah tanju nemu sida iya pengawa utai ke bala lalu ke pengabang meh nya. Tedung lalu mesau nesau sida ngesun nurun ke tanah laban ka ngalu sida iya ngena piring ngena ading ngena asi ngena ai. Pia deh, nyadi orang bukai lalu nurun magang. Dulu ke apai tedung empu, iya nya nital. Nurun ke baruh. Laban anak iya ka ngalu ke sida. Pia deh ko. Pama orang panggau. Nurun meh ninga jaku tedung nya sida keling. Nurun magang. Kengka bala pengabang nya. Nyadi meda baka nya, tedung lalu nangkap babi sida dalam sangkal siko. Iya ke bino. Sai. Depelintang ke ba kaki tangga. Kenu ko cherita, tang mih sangkuh tadi lalu suak ngagai apai iya nital. Apai iya dasuh iya munuh babi tadi nya. Nyadi kenu ko cherita nama deh tak nadai beleman laban apai iya tadi. Kenu ko lalu degayang apai iya babi dia tadi. Nya nama deh udah meh babi nya degayang dia. Keling lalu ngangauka Manang Jaya, Manang endang sigi dibai sida ari Panggau, dasuh sida biau enggau manuk labang siko iya ke baru lanjau. Kenu ko nya tak dibiau Manang Jaya nya tadi miau sida iya. Kenu ko cherita sida ke niki pia. Dinga sida iya leka biau Manang Jaya tadi amat tak nusuk ke dalam ati orang Panggau pan ngenung ninga pemandai Manang nya ke bebiau. Pama sida Keling Bungai Nuing Laja Bungai Jawa ku kitai deh. Endang sigi utai kebuah jaku tang sida tu ukai manang ukai orang ke pandai biau endang sigi. Orang ke ngembuan pengering. Nama pengawa sida ke beguna enggau manang da panggau enda sigi manang menjaya nya ke diguna. Nah, anang kitai meda keling bunga nuyang laja bunga jawa kumbai kitai orang ke pandai biau enda sida nya endang sigi raja berani. Nya meh orang ke pandai biau nya manang nya. Nyadi iya pan enggau naka penemu ke bisi iya. Dibantai ke dia. Orang ke ngabang ari ulu ari ili sida serumah kenu ko cherita kena kala ninga manang nya biau ngenung magang. Amat tang ngenung sida baka empelekung mabuk ambuh ngetu sida baka puyu mabuk keruh. Ninga leka biau manang jaya enta deh. Nyadi leka ke kitai dulu ngenang manang jaya nya ke biau. Laban sida iya ke ba rumah nya enda kala meda utai ke nyelai. Lebih agi pengabang kitai mensia ke baruh hari tu nadai kala meda utai ke nyelai nya lebuh maya ke niki ke pengabang tadi. Nyadi sida nya nyu berandau bekenang, bekenang ke tudah tedung tu. Amat enda kala aku meda. Utai beketu pia ku sida ke ari ulu ari ili iya ke bisi datai dia. Bisi kita meda tadi. Lebuh maya apai nital enggau keling ke ngayang babi ba kaki tangga. Bisi kita berati ke darah babi ke ngkechit. Nyung kechit tinggi ari perabung. Pia ku sida iya, nya nanda ke tedung tu ukai orang sengapa meh nya. Endang sigi baka orang panggau meh tu deh. Enti iya ukai enda baka orang panggau enda patut darah babi nya. Uji kita meda engkechit meh kitai bukai tu ambih tinggi tinggi ari patung nengka perut kini. Ngeya nya nyau tinggi ari perabung rumah sida tu. Pama perabung rumah tu. Enti deh ngena sangguh kena entu panjai enda ulih juluk deh ari baru rumah nyin. Tambah ke perabung kin pia deh ko nyadi amat munyi ku kita nya. Enda sigi amat pama tedung. Ukai kita enda meda deh kitai ke begulai ngayau begulai begiga. Nama utai ke enda alah kereja iya. Pia deh ko sida iya bekenang ke tedung tu tadi madah ke tedung tu amat berantu deh meda darah babi ke digayang nital deh apai tedung seduai keling tak tinggi ari perabung. Amat nal nyadi peninga darah babi tang keching tinggi ari perabung utai ke dikerandau ke sida iya. Jam kitai pan Nyu limpas mari 30 minit, 31 minit. Tinggal ke ditu. Nyadi pegila kitai nampung ba tusun ke baru. Nyadi sekali tu leka ke aku ditu cerita tedung Raja Berani tu. Nyadi arap kita teperindang lama kitai udah enda betemu enda begulai enda berandau. Nyadi tu meh peluang ke bisi endur aku. Becherita merindang kita. Nyadi anang enda kita bebebai ngambi ke bisi mayuh agi ke orang ke nambah ditu nyadi ke peransang becherita kita. Arap ke nadai utai nanggul agi channel aku tu udah tu. Merinsa amat ga kitai tu. Enda siti-siti rengka utai ke nanggul ne pia ku kita. Nyadi arap ke udah tu mujur meh besampi kitai ngambi ka sama bulih pemujur. Aku ke becherita mujur, kita ke ninga kia pan mujur enda putus. Nya utai ke deka aku. Nyadi nya aja arap ke sama gerai mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.